Lungdam ei, i phat ziahziah i Pasian in minthanna tang masa ta hen. Ama phat a khutbeng a awng ziahziah a mi siangthote tungah Topa thupha om ta hen. Halleluiah. I Topa Pasian kiang pana hong pai Jehovah Shalom nopna thupha in hong tuam ngiat ta hen. Ama tung pana hong luang pumpi damna le kha damna thupha hong tung ta hen. Khutbeng ziahziah na i Pasian pahtawi in ah lungdam takin ah tu kik ni. Lungdam ei, a beisa kum khat val deuh lai in ah, hih lai-ah kong pai a, hih ah i pawlpi ah i siapipa in ah ama hun manpha hong awn in ah Pasian thu nungta kong pulak thei a, tutungin zong Pasian in ah thupha hong pia leh a diakdiakin hih lai-ah siate siamahte, upate kuamah peuh pawlpi mi siangthote in ah, na maitang uh a ding thei ding hunpha khat nong ngahsak man un ah angtan lungdamin Pasian hehpihna phatin na tungah lungdamna kong ko hi. Mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Khai leh tuni takin ah thailak khop ding Pasian kammal Lai Siangtho mun khat sim pah ni. Rom a lian 8 a neu 32. Rom a lian 8 a neu 32. I mu kim nak uai. Phone guak a paten zong na phone sungah Lai Siangtho vam le a Lai Siangtho bek na na in dih vo. Rom bangzah cih ka hi? A neu 32. Aina, na mu kim na vua le. Sim nei le khat nih thum. Ama tapa khat bek haza lo a, eite khempeuh ading a piapa in man ngen loin nate khempeuh ama tapa tawh piakhawm loin a om ding hiam? Kibang pha lo a bang a le koi cia kam tawm siu cia le. Khatvei na va ton sim sin vua le. Aw. Amen. Halleluiah. Khai leh tuni takin i thubulphuh ding, i thulupi ding le thailak khop dingin ah bang hong telkhia ka hiam cih leh i Topa Jesu Khrist tawh a hong kipiakhawm hamphatna cih thu gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh pawlkhat ten Jesu a hong kipia bek a ngaihsunin piangthak lo maw hi lo, piangthak mah a hiang, pianthakna bek tawh pivi manta uh ahih manin ah koi lam tung hiam amaute kimu zo nawn lo pi, kimu nawn loin mangthang uh hi. Tunin Jesu Khazih tawh sih nei lo a hong kipiakhawmna thupha a ciahpih ngiat din Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Khai leh bang hiam cih leh Topa Jesu tung pana i ngah hamphatna gospel thubuli tuni-ah a tangko ding i hih manin ah, tua gospel thubuli teng sungah bang hiam cih leh khatna, ama hong sihna hanga tawntung nuntakna. Hong sih lawh mana thaura a tet nuntak tawntungna hong pia hi. A nihna ah ama i gim thuaka eite tang dinga bawlsiatna uidana khansa, bawlsiatna namkim a thuak manin nopsakna ngingte cin piau sun cin tuate a hong piakna thu. A thumna ah ama liammate hanga dam cihtaka mi cidam i hihna thu. A lina le a tawpna ah a zawngkhalna hanga hauhna thu tawh hih thu teng tawh i thu khup ding hanga tuni-a kikhawm mi siangtho khempeuh in gupna bucing, full salvation, hih a bucing gupkhiatna tawh lungdamna picing takin ah inn lam zuanin manawt ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Khai leh khatna bang hiam cih leh na na zui ziahziah vo. Vantung lam ka khut kawk bangin kawk ziahziah ding, tuni tak peuhmah pen mawk om khut zep let pai ne mazabu. Khauh taka Pasian tawh kizom ding. Amen na cih bekbek uh zong khauh taka ci ding. Amen. Amen bek hi lo. Amen i cih teh nasia taka i khut lam ziahziah ding hi ve. Khut lam bek hi lo, i liangko singsak ngiat ding hi lai hi ve. Khauhsak mahmah ding hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 3 a neu 16. Vantung lam ko to, Johan a lian 3 a neu 16. Tua Tapa um mi khempeuh in kisia loin piakzi zin lo mah yauya. Kisia thei ngei nawn loin nuntak tawntungna a ngah nading ahi hi. Ka ngah nading ahi hi. Bang ahi a na ngah ding? Mawtaw maw leh, tayin maw leh, dollar maw leh, hi masa kilkel kiuhkeuh loin ah Jesu hangin bang ngah ding na hiam cih leh nuntak tawntungna. Halleluiah. Halleluiah. Tua nuntak tawntungna a hong piak kua? Tua nuntakna hong piak kua? Pasian in eite nuntak tawntungna hong pia. Jesu hangin hong pia ahi hi. Amen. Halleluiah. Nuntak tawntungna a nei kua? Pasian in kuate pia? Kuate pia? Khauhtakin na om beng. Keimah ci lian. Kua pia? Nang bang hong pia? Kua in hong pia? Kua hanga hong pia? Topa Jesu hanga hong pia hi ve. Lungdam maw, lungdam lo? Nuam maw, nuam lo? Na nuam le khut bengin khauhtakin awng ziazia. Hoi, hoi, hoi. Halleluiah. Halleluiah. Amen i cih teh na khut zong a lam zo hamtang din Topan thupha hong pia ta hen. I khutte pen nasep nading bek hi lo, an nek nading bek hi lo, Pasian phat nading hi ngiat ahi ve. Amen. Halleluiah. Ka khutten Topa phat hen la, ka khete lamin diang ta hen. Na khut in bang hih ding? Na khe in bang hih ding? Pasian a phat tawntung din Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Min Pasian phat in, Pasian Topa hoih hi, Topa lian hi ci pahtawi ziazia nang. Nang pen ui ka duh lo banga om ngeungau ding cih bang hi lo in ah, lawptaka tua Pasian a phat ding banga nuntak tawntungna hong pia amah ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khauhtakin pulak, nuntak tawntungna a nei kua? Kua in nei? Nangman nei. Si leteh lungmuang maw, lungmuang lo? Khamuang maw, khamuang lo? Lungdam maw, lungdam lo? Halleluiah. Halleluiah. Khat le khat high five na kipia un la, ka lungdam hi ci lian vo. Halleluiah. Amen. Gupna bucing, full salvation. Nam lite lakah nuntak tawntungna a thupi pen ahi hi. Na zui ziahziah vo. Hebru a lian 10 a neu 10. A ngaihzaw in Hebru a lian 10 a neu 10. Vantung lam kawk to. I Topa Jesu in a nuntakna eite a dingin hong kipiakkhiat manin ah, eite khempeuh in mawhmaina i ngah a, midik le misiangtho in hong teptehsa hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hanga midik kua? Khauhtakin na om bel, Jesu hanga midik kua? Na liangko sing, na lu thum vei ta sing. Jesu hanga midik kua? Jesu hanga misiangtho kua? Halleluiah. Halleluiah. No Kawlpau bel ken thei keng, Mangpau ka theih sunsun ah, Jesu hanga midik hing i cihna pen Mangpau in ah, I am a dik. Pah lian, kei in midik ka hi. Ai na le guai khat vei khauh takin pulak sin vua le na tel man na vua. Tel maw, tel maw, tel lo. Khauh takin pulak sin vua le khat, nih, thum. Na liangko sing nai keu te, na lu sing nai keu te. I am a dik. Hi pah lian ahi ve. Kei in midik ka hi hi. Bang hangin? Jesu hangin. Halleluiah. Khat, nih, thum. Khut beng ziahziah na tua ding nang pia Topa. Pahtawi khawm ding hiang. Halleluiah. Jesu hangah mi siangtho kua? Jesu hangah mi siangtho kua? A si tawh a sawp siangsa kua? Halleluiah. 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 A nihna, second law. A nihna bang hi ding hiam cih leh, khauh takin na pulak vo, na khut uh lam ziahziah ding. Isaiah lian 53, a neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin, khauh takin na om beng, nopsakna i ngah a. Nopsakna i ngah a, ken hong hilh hi, no zong nopsakna i ngah a cih kikal ah koi zah koih ding, beza male khamtung mawtaw. Tua bang thei lo. Nopsakna i ngah a ka cihte no zui ding. Nopsakna ka ngah a ci lian ni, okay? Right? Okay, ci ziahziah vo. Isaiah lian 53, a neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin nopsakna i ngah a, ama liammate hangin damna ka ngah hi. Dam cih takin ka dam hi. Ka dam siang selsal setsat sinsen silsial hi. Halleluiah. Halleluiah. Na nopsak nading pen leitung mit tawh en in lamen kha kei in. Ngah ngei lo ding hi teh. Pasian in leinate tawh nopsakna koih lo hi. Pawlkhatte in sum lompi a neih ciangin ah nuam a sa ding sa hi lo hi. Sum lom na neih ciangin khamtung lam bang hi leh nopsak gen loin zan kim zan khang sun kimin na bikha nuai-ah kheging hong om henla, uiham za lecin ka sum kuan hong sut nuam hiam cin na dip vana khai bang tawntung ding a. Sum neih khol lo khong i duh ngawl kei peuh leng phamawh khol lo nu zong vanzang mahmah. Inn bang kalh vet loin nawse ziau. Kua man zong a sungah a zon a lak ding thei lo. Kivanzang mahmah le. Kei tu bangah Malaysia dong kong pai hang Saizanga ka office tenoh sia khat i tei buang kaih cianga ka zum khan pen kalh vet lo. Bang na mangvak cih lunghimawh tantai ah om vet lo. Suahtak pia suakta lel kai ve. Sum lompi neih hanga nopsakna hi lo. Okay. Ngaihbanna zong zuaupi hi ei guai. Hih lai-ah nungak tangval om uh ci ei, ka lungkim ei, ka lungdam ei, khangno tamang ei, tangvalte na ngai vo. Ngaknu khat melhoih na sak mahmah, na tabaw ciah mahmah. I mumawh lianga Facebook sungah kaisuk kaito a, na etsuk na etto a, ei zi piat lianga na etet pen Pasian thukimpihna ahi kei leh ngah taktak lecin nuam na sa nuam ahih leh ka laisa. Na tuak kei vanglak le thadah le uisan le gitlo a thuah khat na hi thei. Tua tawh teng lian peuhmah lecin sanggam alsite thunget a gimna neu sungah lut lian ding na hi. A thu baih hi khol lo hi. Lawm nei khawng tua bang ngaklah teng tung zong kul khol lo hi. Nungakte zong tua bangmah hi. Tangvalte khawng peuh ngaihbang sa zanzanin thapai khawngah na etet pen ka laisai tuak kei vanglakin Pasian maipha zong kei in tuak kei kha vanglak lecin na tawbo leulau khawng bawlung banga suisui ding khat na hi ziau le. Tua ahih mana na nopsak nading pen melhoihna le ngaihbanna sungah kinga vet lo. Amen. Amen. Tua ahih manin na nopsak nading koi lai hiam cih leh Gethsemane huan le Calvary kikal ah i Topa Jesu in thahna thuak pak nai lo a, bawlsiatna huhna khansa a, cilphihna, vuakna, khaute tawh satna a thuaknate khempeuh in nang le kei nopsak nading ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa Jesu in gimna thuak maw, thuak lo? Nakpi takin gimna thuak a, tua a thuak gimna khempeuh nang le kei in hin nuam, khan nuam, nopsakna i ngah nadingin hong thalawhsak i Topa Jesu ahi hi. Amen. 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 Khauhtakin pulak vo, i Topa Jesu hangin hin nopna, khan nopna, nopsakna kei a ding ahi hi. Halleluiah. Koi laitangah hong thalawhsak i Topa Jesu in? Gethsemane huan le koi kikalah? Calvary kikalah. Bawlsiatna bangzah thuak? Khaute tawh sat a, cilphih a, zahko a, mawhsak a kithuaknate khempeuh nang hong kipahtawi nading ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin lawm, nang kua khua na hi a, na min na puam bang, na beh na phung a bang ahi a, na minam bang ahi a khawng kicite ko maw, a kamsia mahmah hi a cih pelpol diak duak diai duai kul lo. Kei Jesu hanga mi hampha hi a maw cih tawh thu pan ding na hi ve. Amen. Halleluiah. Ko mahmah kamsia ung, kul deldol lo. I Topa Jesu in a nuamsa dingin hong thalawhsak khin zo ta hi. Amen. Amen. Khauhtakin na dawng vo leh, i Topa Jesu gimthuakna hanga mi khan nuam, mi hin nuam ding kua? Jesu gimthuakna hanga mi nuamsa ding kua? Tel maw tel lo? Nang a ding ahi lam tel maw tel lo? Tua ahih manin nang a kamsia ding na hia, a nuamsa ding? A guallel ding na hia, a gualzo ding? A genthei ding na hia, a lawhcing ding? A lawhcing ding a pulaklak dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pasian phat i cih tuate ahi ve. Hih lai-a Topa hoih hi, Topa lian hi cih zong Pasian phat hi napi-in, aw Topa, nangmah gimthuakna hanga kei mi nuamsa, mi khan nuam, mi hin nuam, mi nuamsa, mi hampha ding hi ngei ci-in hih tutphah teng hih biakinn kimkotin phun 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 phunin pau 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 lecin a hun a cin ciangin Topa nang hong lamto lel ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A thumna ah bang hiam cih leh, khauhtakin na khut uh likta vunla na pulak leuleu vo. Ama liamate hangin damna ka ngah hi. Dam cihtakin ka dam hi. Ka dam siang selsal setsat sinsen silsial hi. Ngaih kei, misi hopih tawh kibang uh teh, khauhtakin pulak, khauhtak i cih teh, na mai-a tangsiat khawng bang sal kul lo a lawt zaizai lianga khauhtaka pulak ding na hi ve. Khauhtakin kiging maw, kiging lo? Ama liamate hangin, a ngaih zaw lai-in, ama liamate hangin damna ka ngah hi. Dam cihtakin ka dam hi. Ka dam siang selsal setsat sinsen silsial hi. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Covid na tel lai na vua? Na mangngilh nai na vua? Covid a bangzah kisi hiam cih leh, piantit Italy-te leitung bupa siavuan a siam pen le a siangtho pen gam hi. Covid, corona virus leitung bup a hong kizelhte dal zo maw, dal zo lo? Dal zo loin si ziahziah, a lomlomin si zihziah lel uh hi. Ei pawl a dal zo ding kisa in pawlkhat in ah hih lai-ah muktuam bang bul hi ve, muktuam pen bang ci se na i ta le guai, mask ci a ngei. Tua mask in a bulhna, a khiatna, a deihna bang hiam cih leh sitai thohna hi loin ah, na nak vang le na kam vanga corona virus, Covid lungnote a lut loh nadinga dalna hi lel ahi ve, ahi na leh. Tua hi leh tua dal zo pawlkhatte bang a dam tuam ding kisa in zan nangawn a lakhia lo. Zan nangawn a sun tawh zan tawh bulin pawlkhatte bang pen a mask a bulh cianga kei bek dam ding hing a ci bang kek a, kiphatsakpi khol liangin tawl khong lawn lauhlau a pai lauhlau in ah, ahi hang na en vo, tua mask in a bulh hanga na nak vang le na kam vanga ang lut ding corona virus lungnote dal zo phial mah ta lecin, na nak le na kam bek na pum tungah a vang hi loin na auhpai lam khawngah a vang tam peuhmah ahi ve. Tuate bang letmatte lian bang i leng bel hih lam sangin zong hukphat zaw in um mai veng aw. A yang tuate mask bulh na ia bulh lo. Na mailam a mask khat, na lunglam a mask khat a bulh leulau ci bang na mu ngei na vua? Mu ngei maw, mu ngei lo? Na mu ngei kei leh na lu pei, na khut uh pei, mu ngei maw, mu ngei lo? Mu ngei maw, mu ngei lo? Om ngei lo. Tua om ngei lo ahih cianga en vo. Pulpit a gen dia kilawm kei leh non maisak un la. Na zingzun thak bang ciangin ah mask na bulh na. Bulh photphot man lo a kekbak kia banga pawt lala a tha hi ve cin. Tua laitakin ah corona virus lut nuam le bangzah lut zo ding ahi a, a tul a sim, a tul sawm a sim lut zo ding ahi ve, ahi na leh. Corona virus gen lo in ah nupi pawlkhatte bangin deihtaka zun suak vang lak a thak ciangin ah corona virus pen, Covid lungno pen a tultul a tul sawmsawm gen lo in ah zusa nangawn hong tai le hong lut tawh vek zo ding a ve. Hi napi in bang hanga nang tuni-a hih lai-a cidam sinsen a Jesu min lo khawm thei hi hiam cih leh na kikep zawh man hi peuhmah loin a liamma in nang le kei dong damsak hi zaw ahi ve. Amen. Amen. Hi maw hi lo? Khauhtakin pulak. Ama liammate hangin a ngaih zaw in na khut uh a lam le vom lo na khut uh zong a cikte zat sawm nai vua koih ngeungau ni lo. I zat dia Topa nong piak ahi ve. Ama liammate hangin damna ka ngah hi. Dam cihtakin ka dam hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh nat gual khawnga a nana phadiakten khauhtakin na pulak un ci-a hong deihsak hong sawlsawl ka hi ve. Bang hang hiam cih leh nang na pulak limlim pen nat gual in hong bawk theih nadinga na damna vuam Glory pawlpite ci leng Jesu liamma hanga dam sitset ci nuam loin dam liailiai zong e ci piaipuai na hih cianga nat gual in hong bawk in pasalpi to bang ling gangan a lum pen pan geu na hi ve vua. Aw zing ci liang ding bel hi kei guai. Ahi hang tuate na zawh nadingin ah dam liailiai kul lo. Dam cihtakin ka dam hi ci lian ngam ding na hi ve. Halleluiah. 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 Covid hong tun tungin ah a liamma hanga damna kei sungah om hi, upna tawh lai ing ci confidence khamuanna seihciam uh ngah ka hih cianga ken challenge ngiat. Ka messenger ah post lian. Na Covid lungno uh a mu masasa in khol unla, bawngnawi ai khat a mu masasa in ah hong puak un, na muh tangin huan mauhsuk ding ing ci-a ka pulak ahi ve. Pawlkhatten hai hong sa lua, pawlkhatten hang hong sa lua, phamawh lo, mah keihsah bu. Ka sungah bang om hiam cih leh a liamma hanga damna om ahi ve. Tua kim lai-a zan nai 2 pawl a, zantak a cidam a lum sinsen kim lai. Zan nai 2 pawl a ka khanlawh le tua Covid teng ka sung dim a na om. Ka lai sai. Kitang thei lo na lua, ka gu ka tang na lua. Ka khut bang pen ka taltangah nga to ding pen tun to zo lo. Na lua. Aw, Covid a cihcihte hai khat dawn ding cia ka pulaklak le ka gil zong neu khol lo vaite hai khat bek hi lo, ni sungah hai za mahmah ta lo dei a cinah a dim taka om ci lailai siamahte sam ka tesak le Covid om maw om lo maw cia ka tesak le om phalua kisa inah positive hi cia hong ci. Positive a khiatna bang ahi a ka cih leh a dim in om ei un ci. Tua a dim a a om hong gen uh takteh kei zong Covid a na peuhmah pen a tawm penin ni 14 ahih kei leh ni 21 cih thute hi ven maw? Hei! Bang hangah Jesu liamma hangah damna i munah. Amen. Nang Covid lungno hong pat a hong lut thei. Koi pana nang thu ngah, nang tawh bang kisai? Na lampi hih lai-ah na om nading mun hi lo, hih lai pen khamsuan hang a om sung pen Jesu liamma hangah damna om nading mun ahi hi. Nang natna pulpi nong zon ding peuhmah thei keng ei. Koi lak pana vai om a khua thu tawh pai na hiam o? Na lampi khial cia i kileh kik o. Nen leihsa made lan made pian thuat kua. Hawlkhia in ni li vilvel tak ciangin dam cihtakin damin tuni dong khatvei zong na kik nawn lo hi. Amen. Amen. Na sungah na deihte kipsak inla, na deih lohte hawlkhia ta in. Na deih lohte pulaklak nawn kei ta in. Na deihte Jesu min tawh la inla kipsak ziahziah ta in. Tua damna kipsak kei a ding hi a citen khut bengin ong ziahziah na upna tawh la ni ei. Hei, hei, hei. Halleluiah. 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 Khauhtakin pulak un kong cihcih. Amen ci-a upna tawh la, na khut lamto a, na lu khong singah, na liang khong na sin ziahziah takteh na sungah cancer natnate lengkhia ziahziah ahi ve. Amen. Halleluiah. Hamsiatnate lengkhia ziahziah ahi ve. Damna in mun lai ve. Khansauna in mun lai ve. Nopsakna in mun lai ve. Khut beng ziahziah, ong ziahziah, Topa mah tawh i khawm ni. Hoi, hoi, hoi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh a lina le a tawpna ah a zawngkhalna hanga hauhna. Na zui sin vua leh, pulak sin vua leh. A zawngkhalna hanga ci vo. Hauhna. Kei a ding ahi hi. Na um taktak na vua leh. Um taktak maw, um taktak lo? Bang hanga ei Khristian tapidawte Kawlgam bupah taiyanta tampite lakah bang hanga ei Buddhist-te sanga, milim biate sanga zawng zaw kha hiam cih leh, a taktak i hai man zong hi loin, i gina lo man zong hi loin, kipantah khial hi mawk hi ve. Bang hiam cih leh i neu tunga kipana Sunday school pana bang kipan ta hiam cih leh, Sunday school ci nai kei ni. Ko neu lai khawng in ah Sunday school cih bang om lo in ah, tan thum laibu a, tan nih laibu sung hiam ah i Zo lai ah, ka pu ka pate un dawi a bia uh hi ci sin liang. A dawimang i lai hawlkhiatkhiat ding kim lai in ka bia uh hi, ka bia uh hi ci confirm tawntung. Tua khat nihna bang ahi a, mihaute vantung gam tun ding sangin phimbil vanga saipi khum ding baihzaw hi cih pen uang gen lua ih cianga hau nai lopi a hau leng vantung gam a kitung zo lo ding sa in hau nai lopi a hau ding lau khol. Tua mana zawnpi a zawng ina le guai. I late bang pen tunin vo la bang mawksak lo ding, mawkna kampau zong pen mawkpau deksuai lo ding. Tambu sihsih manpha taka zang ding. Amen. I late bang pen lei a ka hih thilthial hang tha ngah lua na ih cianga hih thilthial pah na ih ve. Ken tua bang la sa nuam lo. Ahi thilthial kei ut lo. Tua ih cianga i late pawlkhat bang pen guai. A phuakte zong siamsa ing, ahi hangin ah bang ahi a kha lam peuhmah tha hong pia vet ka sak loh la bang pen na kidawm phial leu cin kut bang hiam cih leh kei ka vang tual nia mei peuh ci del do. Tha ngah pen va lai lai. I zawn nading a hong kaikai tuate ahi ve. Aina, vangtual niam dia Pasian hong bawl i khelkhol lai zang zenzen lo in ah, a vanglian dia Pasian hong bawl ahi ve. Amen. Nang a vangtual niam ut zaw, na ia a vanglian ut zaw? Khauhtakin a vanglian ci sin vua leh. Vangliatna ka ngah khin ah Pasian ta ka hi nungsak. Lungdamna ko ding sim lo, leiba dang ken nei nawn keng. Vangliatna ngah khin maw, ngah nai lo? Hong kipia khin maw, hong kipia nai lo? Ngah khin maw, ngah nai lo? Vangliatna ngah khinte in ah kei ka vangtual niam ei, kisai maw, kisai lo? Kisai maw, kisai lo? Na lu pei inla, na khut sing inla, masai bu ci ngiat ho. Kisai maw, kisai lo? Masai kilkel bu. Kisai lo hi. A zawngkhal ding, vangtual niam ding hi lo in ah, a vanglian ngiat ding na hi ve. Halleluiah. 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 Worship-te khong inn pana kei tuni biakpiakna sungah a makai ding hi ta ngei cia. Thu ngena kiapa tua zawh cianga lim langah a lah pianah kiena na tung na nuai teng na kawng teng na nung na ma teng ena nong paikhiat taktak teh lamkala na muh loh hang nang hong mu gige dawi gilo honpi khat in Pasian tate hong pai ei tai vo cia mual kawkhum a tai ding hi zaw ahi ve. Amen. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Cinate tua na khut na ngakte damna ngah ding ahi ve. A lungleng a lungneu lametbeite tungah thu na ngetsakte lametna le gualzawhna ngah kik ding ahi ve. Vangliatna hong pia khin zo ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Khauhtakin pulak vo, ama zawngkhalna hangin hauhna hong pia hi. Pawlkhatte in leitung hauhna hi lo hi, van hauhna hi. Leitungah hauh nading promise kamciam om lo hi. Mawk cin a tua ci tatate ban bangci zaw lai hiam cih leh a piang bangbang a lungkim lel leng hauhna hi ci maw? Om lopi a, bangmah om lopi a lungkim a hauh nading haina hi lel lo ding maw leh? Ut lo hiam? Tun Lai Siangtho sungah hih gospel thubulina hauhna om maw om lo maw sut ngiat ding hiang ei. Tua thusim tuni a kikhawm mi siangtho khempeuh in ah nuntakpih in ah tua hauhna thusim tawh inn lam zuanin manawt ziahziah ding hiang ei. Halleluiah. Halleluiah. Khauhtakin pulak vo, tun Lai Siangtho lem ziahziah ding hiang ei. Korin nihna lian 8 a neu 9. Khol, na khut uh lip to un. Lai Siangtho sungah zong na na zongzong se kei un, om lo lel. Khauhtakin pulak un. Korin nihna lian 8 a neu 9. I Topa Jesu in vantungah hau mahmah napi-in ama haunate khempeuh eite hong pia. Khol, no, no. Eite hong pia cihte bangci ding? Keimah hong pia a ci ngiat ding. Amen. Hon pan kikkik sak, kon ka aw hut tawh, ka gim ka tawl tawh. Zong na na keute hoihtak na ciamteh buang un. Korin nihna lian 8 a neu 9. I Topa Jesu in vantungah hau mahmah napi-in ama haunate khempeuh eite hong pia. Keima tungah a om zawnna le hamsiatna khempeuh hong lakkhiatsak ahih lamtak. Na gizate a bilin sik ngiat inla, thei nai lo na hiam ci vo. Halleluiah. Halleluiah. Ko a kamsia nam hi ung. Kul diai duai lo. Khauhtakin pulak kik vo, sawl kik nawn lo in ah, ta yauh ma cian. Okay. Korin nihna lian 8 a neu 9. I Topa Jesu in vantungah hau mahmah napi-in ama haunate khempeuh eite hong pia. Keima tungah a omsa zawnna le hamsiatna khempeuh hong lakkhiatsakin hong paikhiatsak ahih lamtak thei nai lo na hi hiam? Khutbetna tawh kipsak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. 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 Nang tung panin bang hong lakkhiatsak? Zawnna le bang? Hamsiatna hong lakkhiatsak. Bang hong pia? Ama hauhna hong pia. Jesu hau maw, hau lo? Hau bek hi lo, bangci ta? Hau mahmah. Amen. Amen. Hau cihtaka hau. Mangmuhna, Revelation a lian 21na, a neu 1 pan a tawp dong a full in na en un. Bangzah hau? A inn bekbek sui ne sautha ne sui eng daw. Inn a theihsa sui bekbek tawh kilam, ko khuate pau le sui zong hi kei, suai tawh a kilam. Nak thupi hi ven, te deldel bek ahi ve. Zuang in le hia te daldal, innpi bang cia phai a, pi bangzah tai bangzah a cina ahih leh vantungmi khat in khampum pen khat heu, teh o ci-in pia a, amah zong a teh leh bangtan pha, tai 1500 pha hi. Tai 1500 sung sui ne sautha de sui eng daw bia tuahtuah le kua ding, kua nong pia? Jesu hanga Pasian in hong luahsak ahi ve. Hong neisak ahi ve. Hong tangsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu hanga hauhna hong pia ahi ve. Topan minthanna tang ta hen. Tua pen vantung ahi ven maw? Tun leitungah siapa hehpihna tawh pai. Ok. Lai Siangtho sungah i pawlpi mite lei hauhna ngiat hong piakna sim inla, hilhcian dih ni, inn in kipawl dih ni. I ten kei guak thu a num mel kei pianin maw? Inn in i pankhop kul a va sim uh. Ken sim leng i khawng a mawk aw dawdawn sak tua a nuih dan uh zong man kei. Late 112. Psalm 112. Late, okay. En vo, lei-ah hauhna, dena Korin nihna lian bangzah hi ta? 8 a neu 9-na sungah ama hauhna hong pia hi ven maw. Tua pen hong pia Topa Jesu hi ven maw. Tun en vo, na hauh nading taktak le na nopsak nading taktak tun hiah Pasian kamciam i siapi pan hong sim ding hi. Mit pia loin na ngai unla, thu tawm gen liang na nunglam khawng en pah pan kelpa no sawk khelh bangin phiaphia kei unla, hih lam khauh takin hong en unla. En vo, hiah hong sim vak ei, na ngai vo, na ciamteh vo. Khat panin thumna ciang. Okay. Okay. Topa phat un, Topa zahtakin ama thupiaknate nuam a sa mahmah mi in thupha ngah ahi hi. Ama suan le khakte in leitungah vanglian dinga, lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopna, nopsaknate ama inn sungah dim dinga, ama thumaanna kip tawntung ding hi. Amen. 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 Khatna pan hong pan kik o. Okay. Topa phat un, Topa zahtakin. Stop. Khatna bang hi ta? Topa phat un. Topa phat un. A khiatna bang? Nang thangah le ngah lo kisai maw, kisai lo? Kisai kilkel lo. Sermon dingpa tawh kisai maw, kisai lo? Chairman pa tawh kisai maw, kisai lo? Kisai lo. Kisai lo, na lu pei, na khut uh pei. Kisai maw, kisai lo? Biakinn nong lut phet a, naipi tawh kisai maw, kisai lo? Hih lai-ah numei no khat hong ding phial zongin, ahih kei leh PhD di sawm di za khat hong ding phial zongin, nang tawh kisai lo. Biakinn nong pai nak leh Topa phat ngiat ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Thugen siam tawh kisai maw, kisai lo? Kisai lo. Laza siam tawh kisai maw, kisai lo? Kisai lo. Kisai lo, kisai lo zong ci kei, Kawlpau in masai bu ci ziau vo. Masai bu. Kawlpau le Zopau hi leh masai kilkel bu ci ziau vo. Masai kilkel bu. Kisai maw, kisai lo? Masai kilkel bu. Laza siam tawh kisai maw, kisai lo? Masai kilkel bu. Thugen siam tawh kisai maw, kisai lo? Masai kilkel bu. Tuzanin papi tam khangin, nupi tam khangin, khangno tam zaw hangin, a yang nupi papite, hello, na ngai vo. Tuzan thapai in na lupna tungah senpi loin na kitung seli a, na kikal a mawtaw a kihawl thei dinga, a kihal ai phial zongin ah, nong tun lian, biakinn sung nong tun takteh Pasian pana lam pah lian ding na hi ve. Halleluiah. Nang senpi tawh kisai maw, kisai lo? Kisai lo. Nang senpi lo tawh kisai maw, kisai lo? Kisai kilkel bu. Ma pi ka la, pi ka la, ci mah ya me. Amen. Pasian a phat ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Amen. A zom ah. Topa zahtakin ama thupiaknate nuam a sa mahmah mi in thupha ngahpa ahi hi. Okay. Pasian zahtak dingin ama thupiakte a nuamsa ngiat ding ci ahi ve. Amen. Amen. Khauhtakin pia un. Amen. Pasian zahtak a ama thupiakte nuamsa cite, ama thupiakte bang ahi a? A dang hi loin, khaini muam kei vo a cih leh muam lo ding hi pah. Khaini ngolh ka sawm leh ka ha pulh khe gai dek cih sese zong kul lo. Pulh nuam teng pulh, Pasian deih bang nungta zaw ding. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Zu ne kua ne cih leh ne lo pah lel ding, dawn lo lel ding. Zang thei leng zatui cih gaigai kul lo. Amen. Zu ka dawn hangin kei mi tawh kitawng lo ding, ken thagui pehna ka neih, a mawphia ka neih, masai bu. Pasian in a cih leh a cih bang nungta lian ding. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Malakhi a lian 3 neu 16. Sawma khat pia un. Vantung kongkhakte hawngin na hoihte kong pia ding hi. Sawma khat in kei a hi. Ka sawm a ka don, gu kei un, gu ta kei un a ci Pasian ahi ve. Pasian in a cih leh pia pah dih lel. Amen. Kha Cing sum tho. Hih na nute lam ding, hih ko a lam ding, hih pen ka dauh phanat lei nading, hih pen vakute lei nading, cih bang khawng a cingsak lo khawng a mawk sehseh lo dingin, na geel malian, na seh malian a, seh sawm suah seh khat Pasian a ding khenkhe ngiat ding na hi ve. Amen. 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 Tua kua a om laiteng sungah a kiciangtan om lo, na phal zahzah pen an palkhia lai ding na hi ve. Na an pal khawng ne suk tum suk a lem tum a, zawngeu sapiak banga tuah mang lo ding na hi ve. Na an pal tawh Topa zahtak ding na hi ve. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Topa thupiakte ah nuamsa ngiat ding hi ci ahi ve. Halleluiah. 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 Amen. Tua pen kithanop suahna maimai, kisat suahna maimai hi lo. Bang promise om hiam cih leh, a zomah sia, a zomah next. Ama suan le khakte in leitungah vanglian ding a. Oi, zui vo. Ama suan le khakte in leitungah vanglian ding a. Sa ni di. Kua suan le khakte? No, no, no. Kua suan le khakte? Kei suan le khakte. A ngaih zong keima suan le khakte ci ziahziah buak ve bua. Keima suan le khakte. Nangma suan le khakte koi ah vanglian ding? Leitungah. Khauhtakin hih leituan, hih leitungah ci vo. Hih leitungah. Na suan le khakte hih leitungah bangci ding? Vanglian mah. Khut lik ziahziah bangci ding? Vanglian ding. Khut bengin awng ziahziah na kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Na suan na khak na tanu na tapate khawng mualmong nuihsan khawng a nui veivoi ni lo hi lo dingin, akpul si ding banga vak khalkhal a. Amen. Munphe leh tun banga nemnam kei a, puansia paih banga guh le tang nei lo bang nengnong ni lo ding hi lo in ah. Amen. Na suan na khak na tanu na tapate hih leitungah vanglian ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A zomah. Lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Okay. Kuate thupha kipia pelmawh ding ci ta? Lungsim thutang a nei. Thutang, lungsim thutang a cihte pen kuate hiam cih leh kicitaksak mawkmawk a, mi khempeuh thusim lo a, amah bek khawng hi kisa a, khepi phut liang a thu gen a, nel khawng hi gemgam a, mai khalgah bang a tobo khawng sak gega, nel bang sagih gih phen zawh loh ding a ip gemgam a thu gengente hi lo in ah, kuate hiam cih leh tua Pasian kamciam pen a hau a lian a pil a siam kam kei zong hong huh ding, hong panpih, hong tawsawn diam kei zongin ah, Topan ci ahih nak leh piang lel ding hi ci-a a umte lungsim thutang ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A zomah. Hauhna le nopsaknate amah inn sungah dim ding a. Okay. Bang le bang ei ta? Hauhna le nopsaknate. A hau khempeuh in nuam a sa na? Nuamsa lo. Tua ahih manin tua Pasian kamciam amah phat ziahziah ding cih thu tawh kipan i ven maw? Ahi na leh tuate thaman ding bang hiam cih leh bang le bang ei ta? Hauhna le nopsakna. Hauhna le nopsakna koi ah dim ding ci? A inn sungah. Kua inn sungah? Ka inn sungah. Kua inn sungah? Ka inn sungah. Keima inn sungah bang le bang om ding? Hauhna le nopsakna. Hauhna le nopsakna na inn sungah dim ding ci ngiat ahi ve. Amen. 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 Ngai vo, vantung a ci na? Ci lo. Sih zawh ciang a ci na? Ci lo. Kham lukhu ding a ci na? Ci lo. Koi lai-ah ci? Inn sungah. Hih leitungah na inn sungah ci ngiat ahi ve. Amen. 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 Halleluiah. Amen. Khangnote, new generation te, khangthakte, na inn sungah, na inn pen tai inn maw, sikin dolcial maw, deubung maw, kisai lo. Hoih maw, hoih lo, thupi masa lo. Tua inn sungah Pasian a phatphat khat, citak taka Pasian a pahtawitawi khat a om nak leh, tua hauhna le nopsakna, tua minu mipa nang hangin ah tua inn sungah tua thupha kipia ding ci ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Kongzing lakah cina. Ci lo. Zu sai-ah cina. Ci lo. Bia sai-ah cina. Ci lo. Lanbia a caw sai-ah cina. Ci lo. Koi lai-ah ci? Keima inn sungah. Na inn sungah, ka inn sungah. Amen. Bang le bang hong kipia ding? Hauhna le nopsakna. Hauhna le nopsakna hong pia ding. Kua in kamciam? Pasian. Pasian kamciam, khutbetna tawh muak ziahziah ding hiam? Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah na inn sungah na omna dia Pasian hong piakna, apartment maw, taikhan maw, longcin maw, koi-ah Pasian hong piakna sungah hong piak nasepna tawh kisai a lo thei lo ahih kei nak leh tangvalte, nungakte, khangthakte, na inn sungah thupha kipia ding ahih cianga thupha na neih, na deih leh vakvak se lo ding. Vak khat se lo ding, vak sansan lo ding. Na om loh kal thupha kipia leh nang beza mah leh. Tua ahih manin vak khat lo ding, inn ah lum hilhial, tawlnga hilhial. Halleluiah. Amen. Ihmut cimsak hilhial. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Vak khat zong phadawm lai sawm giakgiak lo ding. Inn ah thupha kipia a, mundang ah thupha nong zong lo a, na inn address tawh hong kipia ahih manin ah na inn sungah nuam a sa dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Bang ei ta dena? Kua suan le khakte ci ei ta, siapa khat ven sim kik sin aw, hih ten tel ding zan tel sa nai kei veng aw. A lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Zui vo, zui sak aw khat vei. One more time. A lungsim thutang a nei mipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Ok. Tua thupha pen bang ai a, a zom ah. Next. Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim ding a. Ok. Bang le bang ci ei ta? Hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim ding a. Ai na. Hau mahmah ding ci ta le lai ve. Bang hang a ei tapidawte zawn cih taka zawng khelkhal. A diakdiakin ei mite bang mu khat mat khat mu in, buhsi kam khat mu lehang kiphasak pah lawtlawt in, pak phauphau in, namneu lungsim nei, tua bang dih lo. Hauh cih taka hau dingin a yang kiniamkhiat mahmah semsem ding ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A tawpna ah bang tawh khup ei a, en si. Ama thumaanna kip tawntung ding hi. Ok. Zui sin vua leh. Ama thumaanna kip tawntung ding hi. No, no, no. Na om uh beng. Keima thumaanna kip tawntung ding hi ci vo. Keima thumaanna kip tawntung ding hi. Bang hanga na thumaanna kip ding ci a hih matchiat hong pia hiam cih leh, tua na inn sung le na suan na khakte hih leitungah vanglian ding ci ven maw? Tua vangliatnate, tua hauhnate, nopsaknate na ngah takteh ngah lo ding hi lo, Pasian na phatphat nak le ngah ding na hi ve maw? Amen. Tua ngah ding na hih ciang, tua na ngah tak cianga ama thumaanna kip tawntung ding hi cih tawh matchiat a khupna pen a deihna bang hiam cih leh, Nuamsa mahmah dingin tulai-a a zu a ham thuak a nisa guah zu nuai-a i sep i bawl i dian i taite mi khut nuai-a paizuk paido kinawh cihte om nawn lo dingin nuamtak zengtaka na duhduh ne a nong nopsak a nisa thuak nawn lo mi khut nuai om nawn lo a thupha nong san takte numeite bang pen tua hun ciangin ah nuamsa lua kisa-in kicidamsakin kikhuavalsakin auhci lot lo ding hi uh teh a ci ahi ve. Amen. Auhci lot lo ding a khiatna bang i sawn lai hiam cih leh tua banga cidamtaka na duhduh ne a na ia nong thau mikmek a nahtang lai ngek nong bat mikmek tak ciangin ah na mel zong hong hoih na tha zong hong hoih tak ciangin ah nang zong na ci hong dam veva ahih cianga nuam na sak tak ciangin ah a val a kan khawnga kizem leulau se lo dingin muk sanza khawng tawk leulau khawnga nui lecin na tung babang liang khawnga nuh lo dingin meihkat le powder spilling song khawng pen a thuapthuap a zut in mehlei nading sanga kizemna khawnga budget tam zekzaw in hoih zong hoih tuamtuan lo sakol talpak banga pak biakbuak khawnga hong pusuak cih bangin om se lo ding tua phadawm lai tua sasuk zaw lai bang hiam cih leh nupite nupilate bang tangval melhoih le pa bila melhoih khawng na muh teh kicidamsak kikhuavalsak a mi hopih ma-a nui seksawk lo dingin ah mi maingap ding khawng a om deihdoi lo dingin ah na thumanna kip semsem ding hi. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Papite zong tua bangmah hi ve. Pasian hih citaktaka nong pahtawitawi cianga tua thupha hong tun takteh i papite zong na heh kei unla tutaka pong nai lo. Thupha sang i sak mah, i kisak mahmah nga tu laitak pen khin tung pana lakkhiat bang gepgap hi ve. A yang tua hun cianga nahtang lai ngek hong bang kingkeng ding hi ve. Halleluiah. Tua hun tak cia zolpe pa dingin thaupi pe dingin thahoih henhan dingin tua tak cianga en vo na thuman na hong kipsak dingin pawlkhatte kicidamsak kikhuavalsak a nungak melhoih piante le nupila melhoih piante lam khawng a muhte sakol tallan banga nga hehaw lo dingin cihtakna na thumanna kip semsem ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Siapa khat ven thuisak ziahziah thangah takin na pulak ziahziah pawh khat vei. Malkhat malkhat ina okay. Topa phat un. Topa zahtakin ama thupiaknate nuam a sa mahmah mi in thupha ngahpa ahi hi. Ama suan le khakte in leitungah vanglian dinga lungsim thutang a neipa suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate, hauhna le nopsaknate ama inn sungah dim dinga, ama inn sungah dim dinga, ama thumanna kip tawntung ding hi. Amen. Na tel taktak le nang le na suan na khakte tung nangawnah hih thupha khang kigui zomah a kikamciam ahi ve. Amen. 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 Kua suan le khakte ci ei ta? Keima suan le khak. Kua la vanglian ding? Leitungah. Leitungah vanglian ding ci ziahziah. Leitungah vanglian ding. Vantungah cinah. Ci lo. Sihzawh ciangah cinah. Ci lo. Kham lukhu dingah cinah. Ci lo. Koi ah ci? Leitungah. Koi lai-ah? Hih leitungah. Bangci ding? Vanglian ding. Amen. Amen. Na tanu na tapa na suan na khakte tua leitung mahmah vanglian ding ci ahi ve. Amen. A zawngkhalna hangah hih hauhna eite a ding hong kipia ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Zui ziahziah, Paunak a lian 8 a neu 21. Paunak a lian 8 a neu 20. Na khut uh lik un, nuangnuang uh teh. Paunak a lian 8 a neu 21. Paunak a lian 8 a neu 21. Kei hong itte ka hausak ding a. Kei hong itte ka hausak ding a. A inn dimin. A inn dimin. Neih le lam ka pia ding hi. Neih le lam ka pia ding hi. Kei hong itte a cipa kua? Pasian. Pasian in koi ah bang pia ding? Khatvei zui lai, by heart kei uh teh, nuangnuang tua bang tawh thupha behzah mah le khamtung mawtaw. Paunak a lian 8 a neu 21. Paunak a lian 8 a neu 21. Kei hong itte ka hausak ding a. Kei hong itte ka hausak ding a. A inn dimin. A inn dimin. Khawl, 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 kua inn dimin? Ka inn dimin. Khauhtakin pulak un, pan kik saksak kei un, pulak pahpah un. Ka aw ut, ka kong leng kek. Paunak a lian 8 a neu 21. Paunak a lian 8 a neu 21. Kei hong itte ka hausak ding a. Kei hong itte ka hausak ding a. A inn dimin. Ka inn dimin. Neih le lam. Neih le lam. Ka pia ding hi. Ka pia ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Pasian in hong hausak nuam a, hong zawngsak nuam. Ka lai sai Sente, Sen kumpite, Kawl kumpite in gam mite zawng mahmah le uk nop hi ci mawk in ei pawl zawng lua hi cianga a lengkhia hi. Pasian tua dan hi lo vai ve. Amen. Hong hausak nuam Pasian. Amen. Amen. Amah zawngkhalna hanga eite hauhna hong pia Pasian ahi ve. Amen. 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 Ok, lungdam ei, siapa khutbetna tawh na muak ziahziah vo. Amen. Gospel thubu li zo vang ei tun. Thuhilhna manta. PV. Hong dong ding hi ngei, sabi phuai phi yam e. Hi pa lian khauh takin na na dawng vo, bang hong ci ding na hi vuam cih leh, tun Jesu liamma hanga mi cidam hi hang cih kihilh khin a, tel khin hi viang maw, um khin hi viang maw, ai na leh. Tua ahih mana ken tun hong dong ding in a, Jesu liamma hangin damna a ngah dingte hi hang cih thuhilhna manta om nawn lo. Bang dong ding ka hiam cih leh, Jesu liamma hanga mi cidam ding kua? Jesu gimthuakna hanga mi nuamsa ding kua? Jesu zawngkhalna hanga mi hau ding kua? Jesu sihna hanga mi siangtho ding kua? Halleluiah! Halleluiah! Tun a tawpna ah khat hong dong lai ding. Bangci ding ka hiam cih leh, Jesu liamma hanga mi cidam ding kua hong ci nawn lo ding in a, hih pulpit siangtho pana Jesu liamma hanga mi cidam aw, ci-a ken hong sam ding nang, na veina takah a tawm bel a mi thum en dingin mai tai le lungdamna mai ngiat tawh en ding. Haw, zei a om hi ngei ci lian ding. Thukim maw, thukim lo? Thukim maw, thukim lo? Kisa, kisa, na khut uh sat ziahziah. Kiging maw, kiging lo? Thukim maw, thukim lo? Kisa, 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 sat ziahziah. Na liang uh singsak. Na lu sing ziahziah. Om nemnam lo ding. Uipi buah banga om nemnam lo ding. Na vak ding. Halleluiah. Na vak lua kisa na kisa ten. Ehem bang a ci leh. Bang e. Ci pah zalzal ding. Mui ngelngal lo ding. Kiging maw, kiging lo? Jesu liamma hanga mi cidam aw. Jesu gimthuakna hanga mi nuamsa aw. Jesu zawngkhalna hanga mi hau aw. Jesu sihna hanga mi siangtho aw. Khut beng in hong ziahziah in tua Pasian pahtawi khawm ni. Hey, hey, hey. Halleluiah. Halleluiah. Worship-te hong pai un la, i vekin dingto in i Pasian pahtawi khawm ding hi hang. Bang